Lwak Obaŋa, atin obedo mot ame Obaŋa en atimo ni mio. Ka okwano i Jabuli 121, 127, atin obedo mot a tye so special ame Obaŋa mio. Ame ka wan tin obino i batija man, nwoŋo odwoko en bot Obaŋa ame omiowa mot me ŋonne, me atin. Me kobo ni, "Obaŋa, apwoi, gin a rik imia ni an adwogo ŋonne boti, doŋ yin igami." Aleluya. Wan ka okwano i Ginacoa, kit ame rik Anna omato kede leb, Anna onwoŋo obedo dako acel ame i acakki ot nyodo mere onwoŋo gin aber pe iye. Ot nyodo mere onwoŋo otwenye oko. Eka dako moro wie opil te bino gamo cware oko. A dok ogamo cware-ni kono obed kede mot ame Anna daŋ doŋ ojalle. En daŋ doŋ cen amonno, dok te bedo nywaro Anna dyeceŋ kede dyewor, yeto dok cao. Wule jo-ni ame gamo cwar jo-ni ene, jo-ni kitgi tek. Kitgi tek, tek, tek kono. Ogam cog jo kitgi tye ni tek, waŋgi nwaŋ. Ote mito ni gin dok oloo oko oko. Doŋ Anna onwoŋo ŋat a wie rac, te bino gamo cware, dok te bino dodde da iye, dok te bedo anywar. A doŋ te nyware. Ento Anna te diyo cunye. Anna te diyo cunye kun kok, pe woto yenyo ot jok, pe woto tuŋ ajoka moro. En te bako doge i ot Obaŋa kun kobo ni, "Rwot, kun iye, ite miya kom atin, kun ijwao pi waŋa, atin-ni ba adwoko boti." Aleluya. Obaŋa te winyo Anna. Ka okwan tyeŋ 11 me cura-nu enno. Camuel me 1, cura 1, tyeŋ 11. En te kun kobo ni, "Ama Rwot me mony, ka ce ibino ye neno can ame aŋecani tye kede, eka ite po pira, kun wii mom wil i koma, ite miya atin awobi, abino dwoko gire, abino dwoko gire i ciŋ Rwot pi kare luŋ me kwo mere, dok lyedi daŋ mom bino gudo wie." Aleluya. Kun iye neno canna, kun iye neno pekona, kan atek ame atye iye, ame nyika ni doŋ oketo kan ocek, bino gamo daŋ dok cwara, daŋ dok tye anywara i kom cwara ni. Kun iye iwinyo kwacca, Rwot, bako doga ame abako kede boti, ite miya kom mot me atin, daŋ dok pe imiya icel keken, imiya kom awobi ame bino cuŋ me leyo ŋea, ame ka ŋattoro awakere, an daŋ akobo ni, "Caca." Kun iye miya, adwoko boti pi kare luŋ me kwo mere. Lyedi pe atimere ni, lyedi pe agudo wie. Ke bab ciŋi pwoyo Obaŋa, pien Obaŋa bino winyo kwacca Anna. Obaŋa wa ni pe oto, otino Obaŋa. Ka gin a tye ayelli, ame tye ayelo turi, ame cwer mono tye amito po, kel bot ŋanne, bot Obaŋa. Kel bot Rwot. Rwot en ame ayiko. Pe ibed kok me cwalo pekoni bot ŋattoro. Ŋatno dok adek me nyero mere. Ŋat ame pire tek, ame ka yin icwale muŋi kede kokoni kede pekoni, obedo ka ŋonne? Obaŋa. Anna odok bot Obaŋa. Pe odok pien Anna daŋ onwoŋo rik tye kede lwogi mere, ame rik wa opore kit ame en tye eneno kede can. Ento en omoko tamme ni kome ni ba, tye ŋat ame pire tek bota, ŋat ame romo winyo kokona, ŋat ame romo winyo kwacca, en aye obedo Obaŋa. Te obako doge bot Obaŋa. Kare ame Eli obino, onwoŋo tye abako doge, te kobo ni, "Dako-ni, yin lak imero amera. Yin ber lok ibilo ginnoro ba, ibilo wine-noro kano ba. Tammi pe tye aniaŋa, kit ame itimere kede." An te kobo ni ba, cwer cuny kom enno, an pe koma amer. Cwer cuny ociro oko, omio atye abako doga bot ŋonne, Rwot. Obaŋa obino winye. Awaka a dako ca onwoŋo nyere ca doŋ i ŋonne i weŋ. Atin Obaŋa we, ŋeo ni bedo ame itye ibedo paco doŋ pe yot. Man en akobo ni obed i laŋen megi, aman dok obed i yoŋe. Kite a co iro put kede ennono. Akobo ni bed i laŋete, en obedo i yo ŋe. Daŋ lok pe owinyo koppa. Aleluya. Aleluya. Akobo ni ibed kwene? I laŋete. Man ibed i yo ŋe. Pi jo ame tye kede i cawa-ni. Kit ame daŋ icako poto wunu kede enno. Nena wunu. Obaŋa mito konywa. Ka Obaŋa omiowa mon me atin, acalo paco, wan myero obed i niye me gero itinowa i yore aber. Doŋ Anna te dwoko atin bot Rwot, daŋ ocike ni en pe eketo lyet i ŋonne i wie. I kare a rik kop tye atek, ikok i nyiŋ oswiti ni. Ha? Koŋ apenyo koŋ, ŋa ame okok i nyiŋ oswiti mere i nino ame doŋ jami tye atek ce? Nyiŋ oswiti ni ŋane? Papa tye. Ha? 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 Ikok mom i Eric. Ha? Ikok i Eric. Ŋa ame okok i nyiŋ oswiti mere i akinawu kany? Dano olego lega pe, te kobo ni, "Kun abwoti mono ni, eh? Kun abwoti mono ni, aŋeo ni pe adok iye, atye omanyo en nwoŋo odoko oko." Dok tye ayenyo en, ka onwoŋo man awobi ame onwoŋo tye amito nyako, man dok pwod ayenyo ŋonne nyako. Ka onwoŋo nyako ame amito awobi, man dok pwod tye ayenyo ŋonne awobi, nyo en tye ayenyo nyako. Doŋ wan obako dogwa bot Obaŋa. Ka Obaŋa oye omii te winyo kwacci, mot enno myero igwok kacel aber, wun daŋ icikere wunu kan. Caa ma apenyowu ni, ibino dago Catan kede ticcere ducu i wakere mere, i dyeo mere me miŋ me lobo man kede par ducu areco me kom owor, iwel lobo-gi pe iye wunu gin oywawu, ite kobo niŋo ni? Man ducu adago woko. Ni idago Catan kede ticcere ducu, i wakere mere, i dyeo mere me miŋ me lobo man kede par ducu areco pe iye ni wayi atwal-li. En odi maca, anwoŋowu kakanno. Amedo ka cima ni, dako ca obino yelo wia tutwal. Omio dok en dok anwoŋo moro ni kun anwoŋo miŋo i wiwu. Dok anwoŋo moro kene. En mon en ame yelo wi jo, co pe yelo wi jo mo. Ha? Wun co pe yelo wi jo mo, mon en ayelo wiwu. Atye apenyowu. I dyere moro ce i radio, gin en ame keto announcement i radio. Ni cega tye cicikalo man, dudo tera man, oya oko, okwalo jamina ducu i ot. Cen arom man tyene ŋonne. En okene tye akobo ni ŋonne. Lake keri ka kodi ŋogi. Kono mon daŋ ca kobbi coggi ame orweny, pien gin kom orweny cabit i cabit ma ineno tye ni. Man pwod omwolle kan, daŋ ojul lok i Julai, ento kitgi rac. So, Obaŋa myero konywa. Cikere wa i nyim Obaŋa ni pe otiyo ticcoro me Catan, pe oweko lobo yo bal. Obaŋa myero konywa me weko. Eka ote bedo kacel wek ogwok wunu itino. Wan okobo ni okony wunu itino man, opwonyogi i lok me niye, opwonyogi kede cik Abaŋa. Aman kun apenyo daŋ pe doŋ inwoŋo, pe doŋ atamo ni alanwu i cawa-ni. Ipwonyo dano gin ame pe boti. Ha? Opwonyogi lok me niye. Ka tin ilego icel, dok ite keŋ lwaki nine. Te kobo ni, "I'm busy, busy." Tye busy tutwal. Tin caa odia oko. Te keŋ daŋ kome agoro. Eka i caa me Man U ituno oko con. 30 minutes before. A ite neno odilo nakanaka, en ot me kanica-ni en a doŋ idok, te kimbolo ka mot keken nwoŋo iya oko daŋ pe ityeko lego. Man daŋ tin ikobo ni lego rii tutwal. So Obaŋa myero konywa. Ka Obaŋa omiowa mon otin, wan acalo onywal, myero oleg pi atin, myero onyut atin anyim aber. Myero atin kwo i paco celle-ri aber. Doŋ wan tin odwogo otino bot Obaŋa. Wan kede itino acalo onywal, myero obin bot ŋane? Bot Obaŋa. Ka myero itinowa opwony i yore aber, onwoŋ ginnoro. Ha? Caa 4. Yin kono ka nino adek idwogo con paco? Caa 3. Yin kono ka nino adek idwogo con paco? Yin megi ni. Ka obak pwod cen opwo omego ni. Jo me caa 3, 4, 5. Dako na nen ca kiyo ka gin na obedo aman. Anaka nen ca. Cako caa 1, caa 12, caa 1. Kule dano mito bedo i dano wadgi. Yin rik ikelo, a rik pwod kom a pwod tye ca, pe daŋ imito jer wunu. Ibedo wunu i kom i yot yot. Hello, sweetie. Man doŋ odoko bita. Caa doŋ me bino con celle-ni pe tye. Oyik wunu. Pien family daŋ miti. So, Obaŋa mito konywa. En gap-pu ka ocako bedo amonno, gap-pu wot i daŋ mene, nya anya. So, bridging that gap. Wek pacowa kuc bed iye. Rwot Obaŋa miwa wunu gum. Pwo atek, nino atinni ame yin iloko kedwa. Konywa, Rwot, me gero wat aber i akinawa kenwa kenwa, acalo onywal. Wek pacowa bed paco me kuc kede paco me gum, anyim mere te bedo aber. Jok ame aman tye alweny me tubo i akinawa acalo onywal, me miyo itinowa neno can. Obaŋa me akica kede twero kede teko i nyiŋ Yecu. Jami nono kono ni apap yin iŋolo oko kede mac. Wan obed karacel, wek itinowa daŋ te nwoŋo gum ame ya i bot in Obaŋa. Lony kop i pirwa, imiwa wabed i yin i wan i kare ducu, i nyiŋ Yecu Kricito Rwotwa.